O gael unrhyw ddau gyfesurin, byddai'n bosib I plotio nhw, fel yma, ar ddarn o bapur graff, ac yna byddai'n bosib defnyddio premesur I gysylltu'r pwyntiau efo'r llinach syth. Byddai rwy'n wedyn yn gallu gofyn y cwestiwn lle mae canolbwynt y llinach syth yma. Nawr, cyfesurynau y ddau bwynt yma yw -3,1 a 4,5. A'r cwestiwn fyddai hyn. Beth yw canolbwynt y llinach syth sy'n cysylltu'r pwynt -3,1 efo'r pwynt 4,5? Nawr, drwy edrych ar y graff, byddai'n amlwg efallai mae'r canolbwynt fyddai y pwynt piws yn fan hyn, efo'r cyfesurin y 1,5 neu hanner efo 3. Ond sut fydde rwy'n yn gallu gwneud y cwestiwn yma heb ddefnyddio'r graff? Byddai'n fanteisiol iddyn ni allu gwneud hyn heb orfod llunio set echelinau, plotio'r pwyntiau, llunio llinach syth a wedyn ffeindio'r canolbwynt. Wel, beth sydd angen iddyn ni wneud ydy ffeindio'n gyntaf cymedr y cyfesurynau x, sef y ddau rif coch y fan hyn, -3 a 4, ac yna ffeindio cymedr y cyfesurynau y, sef y rhifau glas y fan hyn, 1 a 5. Nawr, cymedr y cyfesurynau x yn gyntaf, -3 a 4. I ffeindio cymedr unrhyw ddau rif, da ni angen adio nhw at ei gilydd yn gyntaf, -3 adio 4 yn 1, a wedyn da ni angen rhannu efo'r nifer eitemau data yn fan hyn 2, felly 1 rhannu fy 2 yn 1,5 neu os hoffwch chi hanner. Felly drwy ffeindio cymedr y cyfesurynau x, da ni ffeindio'r pwynt sydd hanner ffordd rhwng y ddau rif. Yn fan hyn, mae 1,5 hanner ffordd rhwng -3 a 4. Gwneud yr un fath efo'r cyfesurynau y wedyn, adio'r rhifau glas, 1 adio 5 yn hafal I 6, ac yna rhannu fy 2 I gadael 3. Felly 3 ydy'r pwynt sydd hanner ffordd rhwng 1 a 5. 3 ydy cymedr 1 a 5. Felly'r ateb i'r cwestiwn beth yw canolbwynt y llinach syth sy'n cysylltu'r ddau bwynt yma ydy 1,5 3. A mae hyn yn cyd-fynd efo be nathon ni weld gynt efo'r graff. Nawr, un enghraifft arall, tro hyn, beth yw canolbwynt y llinach syth sy'n cysylltu'r pwynt 4 -2 efo'r pwynt -2 -5. Yr un broses a gynt rwan, yn gyntaf ystyried cymedr y cyfesurynau x, 4 a -2. Adio hein yn gyntaf, 4 adio -2 yn hafal I 2. Wedyn rhannu fy 2, 2 rhannu fy 2 yn hafal I 1. Ailadrodd wedyn efo'r cyfesurynau y rhifau glas y fan hyn, -2 a -5. Adio nhw I gael -7, ac yna rhannu fy 2, -7 rhannu fy 2, hanner o -7 yn -3 hanner, -3,5. Felly'r ateb i'r cwestiwn yma, canolbwynt y llinach syth yw 1 efo -3,5. Gyda mwy o amser, sy'n ni'n gallu gwneud y graff ar gyfer hyn, a cael y pwynt piws y fan hyn, sydd yn gwirio be dyn ni wedi gwneud efo'r rhifau, a canolbwynt ydy 1 efo -3,5. Ychydig o gwestiynau I chi geisio nawr, darganfyddwch ganolbwynt y llinach syth sy'n cysylltu'r parau canlynol o gyfesurynau. Estynwch ddarn o bapur allan, rhowch gynnig arni hi, ac unwaith mae gennych chi eich atebion chi, cymharwch nhw wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd erbyn nawr yn cael ei dangos ydych chi ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.